E haere tonu ana ngā whakahē a ngā uri o Ngāti Kahu e pā ana ki te mahi keri kōhinu. I te puku o Tāmaki Makaurau rātou i te rā nei e whakaatu mai ana i tā rātou whakahē, otirā e whakatenatena ana hoki i te hoa rangatira o te Pirimia, arā o John Key. Hei tā Wī Kātana Pōpata, ko te mea nui kē kia rāngona ā rātou kōrero whakahē e te katoa. Brona Key, set us free! Tēnei he tuku kōrero atu ki a Brona Key, ā, kia hakaaro, kia kōrero atu ki tōna nei hoa rangatira a John Key, ā, kāhore tēnei mea, ā, te oil drilling e pai ana mō ā rātou nei tamariki, mō mā tā mātou nei tamariki, mō ngā tangata katoa o Aotearoa. Ko te tikanga ia kia tū a Wī Kātana Pōpata me tōna rōpū ki mua i te aroaro o te kōti a tērā wiki, i raro i te whakapae i whakaeke poka noa atu rātou ki runga i te arahanga matua o Tāmaki Makaurau.